Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. UDP for Diversity. Ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Touré, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, kampeeɲoo a datita le. Kampeeɲi nooriŋ baa, wo le datita. Anduŋ jumaa le ye a dati? Wo le mu NPP la deputy spokesperson ti, Seedy Njie. UDP diŋolu, tili fula saba koomantoo ŋa a fo ali ye ne, n ko ali ye ko Seedy Njie, a ye wo moo kuruŋolu niŋ wo naafikoolu, haasidoolu, a ye i bayi Adama Barrow bala le. Wo Mandinka dindiŋolu mennu ye a loŋ ko Seedy Njie bulata i la, a ye i dooyaa, a bulata i la, a ye i jutunnayaa, a bulata i la, a ye kumoo bee fo i ma. Saayiŋ a ye a muta le ko a lakurata wolu bala le completely. Saayiŋ Seedy Njie maŋ a ɲaa tiliŋ moo la, UDP le mu, UDP la militantsolu, aniŋ a maŋ a la kuluubaliyaa, a maŋ a tiliŋ moo la fo UDP la leader Honorable Ousainou Darboe. Nte personally, I'm very angry, very angry. Ŋa Seedy Njie la statemento karaŋ Point newspaper. Seedy Njie, a ɲanta a ye a fo kumoo loŋ niŋ a naata a be Honorable Ousainou Darboe address la. Bari saayiŋ a ye a miira le ko a la missionoo banta le. Because a ye ɲiŋ moolu bee cleanse le ka bo Adama Barrow bala. Wo naafikoolu aniŋ wo moo kuruŋolu, a faŋo ye i kumandi ɲaameŋ. Nte la kuma nte, Seedy Njie la kumoo le mu. Saayiŋ a ye i bee bondi Adama Barrow bala le. So saayiŋ Seedy Njie ye mission kutoo le taa, ŋa a fo ali ye ne nuŋ kunuŋ ko n na diyaamoo to. Seedy Njie ye mission kutoo le taa. Ali ye a missionoo je i la NPP headquarters le. Seedy Njie aniŋ Demba Sabally. UDP nkoolu, ali prepare. Ali kana 1 meter dii Seedy Njie la. Ali ŋa ɲiŋ kampeeɲoo ŋa a ke Seedy Njie ye a hell on earth. Ali ŋa n paree, Seedy Njie ye paree le. He is going after, not only after UDP, but he is going directly after Honorable Ousainou Darboe. I'm not going to accept it. Anduŋ m be Seedy Njie respond la because ate le mu NPP la deputy spokesperson ti. Ok, niŋ m bota wo to m bi naa daameŋ, m baadiŋ UDP nkoolu, m baadiŋ Gambiyanoolu. Ok, bii soomandaa audiolu fintita, moolu ko Alieu Kora, i ko poliisoolu le ye a kumandi, bari a naata seneyaa ko Alieu Kora sanawo maa le bota naŋ Tubaabuduu, a ye nomba doo taa, a ye a call wo la, a be sanawoyaa kaŋ. Ok, bari miŋ be wo to, sanawoyaa ɲiŋ, poliisi kuwo, moo buka moo sanawoyaa wo la, puru a si a faham, sanawo ɲiŋ si a faham. I si a sanawoyaa kara doolu la, bari poliisi kuwo, sako m be politikoo la ɲiŋ time miŋ to, moo buka moo sanawoyaa wo la. Haa, m be a daŋ na wo la puru a hakkiloo tu wo to puru saama kaŋ. Ok, niŋ wo bota a la, bari Gambia lam. Ok, ɲiŋ fotata ɲaameŋ, wo naata ke senaaroo ti. Ŋa doolu le je jaŋ minnu ye a loŋ ko poliisoolu le ye i kumandi. I taata i danku. Ok, nte ye miŋ je wo to, nte la jeeriɲaa, poliisoolu maŋ ɲaŋ na moo call la moo ye taa i danku. Baadiŋ UDP nkoolu, niŋ ŋa wo ke doroŋ ka n na politikoo m be wo le faŋo undermine kaŋ. Nte la jeeriɲaa, nte mu Gambia diŋo ti, n na jeeriɲaa ye miŋ dii n na, m be wo le fo la. Duŋ ŋa n na right soto le puru ŋa a fo. Poliisoolu ye moo wo moo rondiŋ call UDP kono, puru i ko i ye taa i danku, nte ko, nte Lamin Jawara, nte la ɲaŋ, niŋ nte le mu, nte te taa. Duŋ nte be moo bee yitandi la, ite maŋ ɲaŋ na ka taa. I maŋ ɲaŋ na taa la. Moo wo moo rondiŋ niŋ i ye i call, i maŋ ɲaŋ na ka taa. Daliiloo le be n bulu, m bi naa miŋ landi la. Muŋ ne ye a tinna? Poliisoolu, i ye i taa muŋ ne la? Ali ka ali la tax joo, ali ka a dii poliisoolu la, ali ka i joo. Ali ka i joo muŋ ne kaŋ? Saayiŋ itolu la, niŋ ŋa suŋolu muta, ŋa i samba poliisi. Niŋ n taata poliisi, problemoo be n na dulaalu to. Niŋ n taata poliisi, ntolu le be motoo luwaasa la. Je. M be i joo la. Niŋ ŋa problemoo samba jee, Tubaabuduu jaŋ, niŋ i ye poliisoolu koli, niŋ bori be ali kaŋ, i buka i joo. So bari Gambia m be i joo la, niŋ n taata i nooma n ko i ye problemoolu be n na jaŋ, niŋ ŋa i call faŋ i ko i be taxi le luwaase la. Taxi luwaase ko le ko i be domandiŋ ne dii la n na koteke. Gambia poliisoolu le ka wo ke. I ye wo bee ke, i ye paree. Saayiŋ, i ko ite maarii, i ye kuu le ke. I ye kuu le ke itolu fee. i ka naa i call, i ka a fo i ko naa naŋ police station o to, m be i ɲininkaa la le. Ite fanaŋ ka paasoo joo, i ka taa wolu tara wo joint. Saayiŋ niŋ a maŋ naa ke poliisoo le ti duŋ, miŋ ye ite call, niŋ poliisoo nte duŋ? I ye a loŋ poliisoolu, atolu faŋolu le be ali la dookuwo kolendi ka ali faŋ bulu saayiŋ. Niŋ i suulata moo la, i la motoo mala i ye taa a nooma, ite le suulata a la. Bari i suulata moo la, i ka a fo a ye paasoo joo naŋ i ye naa police station o to, ready made, i ye n tara jaŋ. I ye taa n muta, i ye n fayi gannaaw comptoir, moolu ye naa a bail, fenkete a bail. Woto nte faŋo sonta i ye n fayi gannaaw comptoir. Niŋ i be n fayi la gannaaw comptoir, n na suwo kono, i be n muta la wo le to, i ye n samba. Bari a te ke la nte le m be naa i la office, no. A maŋ possible faŋ. Woto ite moo fayi la gannaaw comptoir. Niŋ nte le be naa ite la office. Dalil jumaa kaŋ m be naa jee? Niŋ ali ye wo diyandi poliisoolu bulu Gambia. Hey, poliisoolu, ali ŋa dookuwo dii i la, i ye dookuwolu ke. I kana tara siiriŋ office o kono ka a fo ready made, wo le be tara jee, no. I ye dookuwo ke. Ŋa i bula dookuwolu la, i ye wo taamandi. Niŋ moo ye kuu ke miŋ maŋ correct, i la motoo mala, i ye taa a nooma, ali ye a muta a ye naa. Miŋ ɲanta kacaa la, a ye kacaa, a ye baŋ a ye taa. Bari niŋ i naata moo wo moo arrest, ali ye ali la mobileolu paree. Niŋ ite ye a loŋ ko deke deke i maŋ kuu ke, mobileolu ye paree. Bayiri dictator yaa saayiŋ dunta wo kono le full time. Biriŋ Barrow taata moolu la office o kati. Daamiŋ ŋa a loŋ ne ɲiŋ office katoo a te dana wo la de. Bayiri a be miŋ ɲanta kaŋ wo le mu taalibe ti. I be wo le ɲanta kaŋ. Wo duŋ civilized le. A intelligent itolu ti. Wo ye a loŋ ne a be miŋ taama kaŋ, ko wo daata fitina kuu to, wo daata problème kuu to. Wo ka kuu doo le miira. I ye a loŋ niŋ moo intelligent, wo ka kuu doo le miira problème o koolaa. Wo niŋ problème, miŋ niŋ problème o maŋ kiliŋ. Poliisoolu ka taa i danku i ma, wo mu tiɲaaroo le ti. Poliisoolu le suulata i la, itolu ye paasoo joo naŋ, i ye naa i nooma, i ye i muta, i ye i samba. Ali taa ali ye a explain muŋ ne keta. Bari poliisoolu faŋo na ɲiŋ, nte maŋ a loŋ muŋ na ne i ka ɲiŋ ke, ka i call ka a fo i ko naa i danku police station. Fo muŋ ne dalili jumaa? Niŋ ali suulata moo la, ali te motoo mala la, ali taa a nooma. Ali ye a muta, ali ye a samba naŋ, ali ye a ɲininkaa a ye muŋ ne ke, a ye ali jaabi. Bari i ka a fo a ye paasoo joo naŋ i ye naa n tara police station o. Hey, Gambia diŋo. Ali n kana poliisoolu yandandi n na bankoo kaŋ. Ali ŋa i engage, ŋa dookuwo dii i la, i ye dookuwo ke. Bari i kana tara siiriŋ office o to, i be ata himoo la, n na problème o la, niŋ ŋa i call faŋ i te naa noo, ntolu le bi taa i nooma fo jee. Tubaabuduu jaŋ, n na buŋ kono jaŋ. M be tara jaŋ ne ŋa poliisoolu call. I niŋ boribaa ye naa i ye n tara jaŋ. N te paasi joo la, n te taa office jee. Nte le be i call la i ye naa jaŋ, i ye naa a loŋ problème jumaa le be jaŋ. Niŋ nte niŋ doo miŋ ɲanta taa la m bee ye taa. A ka ke wo le ɲaama. Bari i buka a fo ko, i ye naa, i ye motoo taa, i be paasoo le joo la, i ye naa police, n suulata i la police jaŋ ne, i ye paasoo joo, denkem, denkem, i ye taa i danku poliisoolu ma. No, Gambianoolu, n ka atolu la jaŋ, ali ka wo maaɲaa ke. Atolu le ka wo ke. Bari politikoo be keriŋ. Niŋ moo ye mobile taa, wo ye ite call, wo suulata ite le, i la ennemi la, a ko i ko, i danku police station o, i taata duŋ. I taata duŋ, i ye taa beŋ duŋ siloo kaŋ, i ye ɲike niŋ i ye taa duŋ. Wolu bi taa miŋ ke la, i te wo loŋ na. No. So muŋ na ne ɲanta taa la? Poliisoolu le ɲanta atolu la life niŋ ali la feŋolu, property taa la ka i tanka. So niŋ wolu ka a fo ali ye, ali naa i danku police station o la, ite loo dankuroo ka taa police station o, niŋ koo ye i soto siloo kaŋ duŋ. Jumaa le ye wo saabu? I faŋo. So poliisoolu le suulata i la, i ye naa i kamma, i ye i samba. Bari ka a fo i ye paasoo joo, wo fo niŋ kuu keta ite la, woto poliisoolu le ye a ke i la. So ali kana soŋ wo la. Ali ŋa poliisoolu engage i ye dookuwo ke bankoo kaŋ, i kana tara siiriŋ kenseŋo to office o kono. No. A balafaa warata baake. Aniŋ kuyaa warata. Gambianoolu, ali ŋa poliisoolu engage i ye dookuwo ke. Niŋ i ye i la maa je doroŋ i ko i ye ali taa kaaroolu tear gasoo fayi i kaŋ. Wo le mu itolu la dookuwo ti. Hey, politikoo, moo moo i si i la politikoo ke noo le, i maŋ bula moo la. Bari i si i la kumakaŋo fo noo le. Police maŋ any right soto ka moo kumandi wala ka a fo i ye naa i danku jaŋ, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo. No. Police maŋ wo right soto. Poliisoolu ka taa ɲiŋ joint to, nduŋ poliisoolu niŋ i taata. Gambia diŋo, Gambia poliisoolu niŋ i naata ka naa kuu jawolu ke. Ali ye video, ali ye photo. Ali ye video taa, ali ye photo taa. Hani ɲiŋ bundaalu faŋo minnu naata i kati. Ali ɲanta video taa la, ali ye photo taa, ka i photo, ka i nataal, ŋa i suutee, moo jumaalu le mu ɲinnu ti. Because dictator yaa le be jee, order i ka taa niŋ wo le, i ye order dii i la i ye taa. Bari wo Lamin Cham ŋa wo loŋ ne, ŋa wo suutee le, wo biriŋ Yaya Jammeh la waatoo, wo dalita a la tilimbaliyaa, any criminal maaɲaa miŋ be ke la police kundaa to, i ka ate le bula a la. Haa, ate le ka taa wo tilimbaliyaa maaɲaa la. So Gambia diŋo, m maŋ a fo ko moo ye tilimbaliyaa kuu ke poliisoo la. Bari poliisoolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na tilimbaliyaa kuu ke la ntolu civilianoolu la. Ntolu le i bula dookuwo la, ntolu la tax wo le ka i joo. I be dookuwo la duŋ ntolu le ye. Bari i te n ke la joŋo fanaŋ ti n kaŋ soŋ a la. No. I te n ke la joŋo ti. Nte be n na buŋ kono, ite suula nte la, i ka a fo nte ye paasoo joo le i naa police station o. Ite le mu jumaa ti? Nduŋ nte le ite bula dookuwo la, i suulata n na. Ite paasoo joo la i naa n tara n be daamiŋ. O ye motoo taa i naa i ye n tara n be daamiŋ. So niŋ ali ye wo fonkoo dii ɲolu la, ali ye wo fonkoo dii i la, i be tu la wo le la. Kiliŋ fula i si a fo, kaari ne, hani i ye politikoo, i la politikoo, i te naa ke noo la bankoo kaŋ. Fo muŋ ne be keeriŋ? Nduŋ bee le ye ɲantoo soto Gambia. Niŋ doo la right danta daamiŋ, doo fanaŋ taa kumaaseta wo le. Moo maŋ siyaa moo ti Gambia kono. So fo m bee wo fahaamu ŋa a loo ɲoo fee. Ali n kana soŋ poliisoolu ye n ke doojooraŋo ti. Niŋ Adama Barrow ye poliisoolu ke doojooraŋo ti. Bari ntolu kana soŋ poliisoolu ye ntolu ke doojooraŋo ti. N kana soŋ a la. N na ɲantoo ŋa wo loŋ doroŋ, bari n kana boyi police kaŋ. Wo dammaa le, wo kummaata. N kana boyi police kaŋ. Bari poliisoolu fanaŋ te n ke la joŋo ti ko. N te soŋ na wo la ko. No. Gambianoolu, m be daŋ na jaŋ ne fo waati doo. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali la lamoyi kuu ɲimmaa la. Ali baadiŋmaa Lamin Jawara. M bota Kiyaŋ Neema niŋ Kiyaŋ Kantoŋ Kunda. M be siiriŋ Farato Busumbala. Ala baraka. Tiloo ye diyaa. N si a fo suutoo ye diyaa saayiŋ, bari m be suutoo le kono. Assalamu alaikum. Ok, assalamu alaikum, Gambianoolu. Sainabou Martin, a niŋ a la kuruumoolu. Sainabou Martin ye 12 million ne taa staffoolu tooyaa la. Ok, Baboucarr Sanyang wo 9 million. Hey, ali a fo ɲolu ye ko. Sainabou, Baboucarr Sanyang, Kaba Bass, Bakary Jawo, aniŋ Mister Keita, wolu le be ɲiŋ kuwo kono. Ok, Bakary Jawo, Adama Barrow ye wo le samba Russia. A ye wo le samba Russia, Bakary Jawo. Adama Barrow ye wo le samba Russia ka taa dookuwo la fonkoo ɲiŋ koto. Kansula ɲiŋ koto jee. Ambassador koto. Ka taa ambassador koto ka dookuwo ke jee. Bakary Jawo, wo niŋ Kaba Bass, aniŋ Baboucarr Sanyang. Baboucarr Sanyang, m maŋ a loŋ ite mu muntoo Sanyang ne ti de. Haa, m maŋ a loŋ muntoo Sanyang ne mu ite ti. Ok. Aniŋ Mister Keita. Keita, ite la first name m maŋ wo loŋ, bari Keita le mu i kontoŋo ti. Ok, n lafita moolu ye miŋ understand joint. Gambianoolu, ali lamoyi niŋ hakkiloo la jaŋ. Ok, Lamin Cham miŋ ye a loŋ ko atelu dalita criminal yaa la le biriŋ Yaya Jammeh la waatoo. Poliisoolu la karoo la fo NIA lem, fo mu SIS lem, fo mu jee lemu, ko nte maŋ lafi ka a loŋ. Wo suukutankoo ɲiŋ, ate le siita nuŋ TRRC, a ka a faŋ woosindi ka a fo miŋ keta wo nanata fulanjaŋ na. Bari i maŋ a je saayiŋ ate be a sabanjaŋ kaŋ saka a be a kenkeŋ laa la. Ɲiŋ maŋ ke a foloo ti. Ok. Gambia diŋolu, ali ye ɲiŋ tilimbaliyaa le je le be ke kaŋ Gambia kono ɲaamiŋ. Sainabou Mbye and the team, Baboucarr Sanyang wolu ka taa Kaba Bass wolu, Bakary Jawo wolu aniŋ Mister Keita. Ɲinnu mu suŋolu le ti. I ye suuɲaaroo le ke KMC. Kodoo suuɲaata, i ye a suuɲaa i la karoo la. Biriŋ kodoo suuɲaata, suŋ kaɲaŋ baa miŋ keta Adama Barrow ti, suŋolu bee la suŋ baa. Adama Barrow. I ye a loŋ suŋo ka suŋo le bambu. Suŋo, wo ka suŋo maabo le, a ka a kuburu le. Because Adama faŋo be suuɲaaroolu miŋ na, a ye wo le loŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ sundoolu, fo ate faŋo niŋ i daa le be fule kiliŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono baŋ, suuɲaaroo ɲiŋ to baŋ, nte maŋ a loŋ. Kaatu niŋ i ye a je Adama wolu be bambandiŋ baake ɲiŋ kuwo la. Haa, nte maŋ a loŋ. Ok, i ko i be a samba la KMC, puru fo niŋ moo kuntuta i ɲaato. Moo maŋ kuntu i ɲaato. I niŋ fiti fitoo miŋ taata, i niŋ wo siita. I ko i be taa bundaa kati la, i taata bundaa kati. I niŋ fiti fitoo miŋ taata, zero. Bari itolu lafita miŋ na, wo lemu problemoo ti. Bari i maŋ a soto Gambia diŋolu la. Ok. Saayiŋ, i ye bundaa kati, wolu be siiriŋ ofisoo kono, i be jirandiŋ jee. I moo naanoo fo moo saba le, m maŋ a loŋ. Bari Bakary Jawo ye wo samba Russia le. Hani bii wo be taxpayers la kodoo muta kaŋ. Ɲinnu mu suŋo. Adama Barrow ye moolu bayi jaŋ dookuwo la le, minnu maŋ feŋ ke. A ye i bayi, a diyaata a ye ɲaamiŋ. Miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Gambia diŋo bee ɲaa ye a je. Adama Barrow, a ye suuɲaarilaalu, a ye wolu le taa, a ye i back, ate faŋo keta suŋo ti, wo mu criminal act le ti. A ye criminal yaa maaɲaa le ke wo to. I ye taa moolu la bundaa kati. I ye criminalyaa doo fanaŋ ke wo to koteke, miŋ ye a loŋ a maŋ ɲaŋ na. I ye semboo je a ye, criminalyaa le wo ti, ka taa moolu la bundaa kati. Criminalyaa le wo ti. Saayiŋ wo to moo maŋ ɲaŋ na suŋolu samba la police koteke. Bari niŋ président faŋo ko suŋolu, a ka wolu sembentuyandi bankoo kaŋ. Saayiŋ i be suŋolu samba la police muŋ na, dalil jumaa koteke? Suŋolu, i be samba la police muŋ na? Bari suŋolu ka suŋolu back. Adama Barrow mu suŋo ti, a ka suuɲaaroo le ke. I maŋ a je a taata ɲinnu taa ye back. Suŋolu, moo bee ye a loŋ ko wolu ye suuɲaaroo le ke Kenebaa to. Sainabou Martin Sonko, Baboucarr Sanyang, Kaba Bass, aniŋ Bakary Jawo, ka taa Mister Keita. Wolu le be KMC, wolu le ɲiŋ kodi kasaaroo la. Saayiŋ Adama, nte maŋ miŋ understand. Sainabou Mbye, i ye a samba officeoo kono puru a ye taa jee. Saayiŋ a niŋ ɲinnu be dookuwo ke noo la ɲaadii le, nte maŋ jee le fahaamu, Adama. Aniŋ KMC staffsoolu, i be dookuwo ke noo la ɲaadii le? Moo miŋ ye a loŋ wo keta suŋo le ti, a ye suuɲaaroo ke, moo bee ye a loŋ ko a ye suuɲaaroo ke le. A faŋo sonto ko a ye suuɲaaroo ke le. Ite wo maŋ naa koteke ka boloo seeroo ke, ka i tuubi seyi, ka wo la kuwo seneyandi, a ye seneyaa moolu ma jee, aniŋ wo moolu, i ko wo ye naa koteke, aniŋ wo moolu ye naa dookuwo. Ɲinnu faŋo maluɲaata ɲinnu la. Nte ye kodi suuɲaa ke, i ye nte tuumi wo la. Nte ye naa muru wo officeoo to koteke, n ko n niŋ wolu le ka taa dookuwo. Wallahi, hani a tara président ko a be n forcer la, n be a fo la Dukare ŋa i daani. Dulaa doo ɲini nte ye ŋa taa dookuwo la wo to. Bari puru n niŋ ɲinnu le dookuwo ke siitee, maloo a be ke la ɲaa wo le ti. Dukare sabari. Niŋ nte le mu, maloo wo be n faa la le. Bari i ye a loŋ hadamadiŋ doolu maluɲaata wolu la. Wallahi, hadamadiŋ doolu maluɲaata i la. Bari n si miŋ fo Adama ye, dictateuryaa tiloo, wo ɲanta baŋ na Gambia le. Hey, ɲiŋ luwaa mu dictateur luwaa le ti, Adama. Ali te sansaŋ noo la ɲiŋ na, moolu ka a fo i ko Adama semboo le be i la, a maŋ possible. Ali te sansaŋ noo la ɲiŋ luwaa la, moolu ka a fo semboo le be i la, hani sembe te i la. Semboo, i la buŋ kono, semboo be i la wo le to. Bari bankoo kaŋ, niŋ i ye semboo taamandi jee, saama, n be a yitandi la le ko dictateur luwaa i be wo le taamandi kaŋ, Gambia la luwaa nte. Gambia la luwaa kutoo miŋ de, ali ye wo le fayi dustbinoo kono. Wo faŋo ɲininkaaroo be laariŋ i ye ne in future. Muŋ na i ye n na 116 millionoo taa i ye a kasaara? Adama. Hey, Adama, ɲiŋ duniyaa mansayaa, i buka niŋ moo niŋ mansayaa baadee kaburoo kono. I ye ke mansa ti wo to fanaŋ, no. Ɲininkaaroo niŋ jaabiroolu be tara i kaŋ kaburoo kono. So wo to sansaŋ hadamadiŋolu la karoo la. Kana hadamadiŋolu toora. KMC bee le be dendiŋ ɲiŋ KMC la. Taalibe Bensouda taa nte ɲiŋ KMC ti, UDP taa nte ɲiŋ KMC ti. Fo UDP kansuloolu dammaa le be wo KMC, no. KMC, fo UDP kansuloolu dammaa le be jee? No. UDP kansuloolu dammaa te jee. A balafaa warata baake. A balafaa warata. A niikuyaa warata baake. Nte be miŋ fo la Gambia diŋolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, Taalibe Bensouda, i niŋ i la dookuulaalu, ali ye hakkili kendoo miŋ taamandi jee. Polisoolu be KMC le. Bari hani police kiliŋ, a maŋ tu Kunti ɲaato, ndeysaan. Kun fay kun. No, Taalibe, hakkiloo miŋ be i la, Ala ye wo hakkiloo karafa ɲaatonkoolu la, minnu ye a loŋ ko i ko itolu lemu président ti. Wo hakkili siifaa dii i la. A kana sembe hakkiloo dii i la, ndeysaan. Kun fay kun, a kana deenaani hakkiloo dii i la. Allahu akbar. Bari hani deenaanoo, a sunjoo be daameŋ, a ka a muta noo le, a ye a miŋ de. Allahu akbar. Taalibe, bravo. I niŋ i la ɲiŋ hakkili ɲimmaa baa la. I niŋ i la ɲiŋ kumbete, i la karaŋo, a ye i nafaa. Wo le ye a tinna ko, n suulata londi tiyolu le la, minnu ye a loŋ i la karaŋo be i nafaa la ɲiŋ palaasi siifaalu to. Adama Barrow, wolu doolu, wolu maŋ A niŋ B bondi ɲoo to. Wallahi, ŋa wolu ke ɲiŋ palaasoolu to, i maŋ a je bii, n kuŋ pukumaa bi taa, i ko wolu le n na président. Puku, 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 puku. Ndeysaan. Mu balafaa le ti. Semboo doroŋ, i ko, biriŋ i ka ate ko, semboo le be i la doroŋ, butu ate ye a ɲika la ali a kuŋo to ko a niŋ a be berente la ɲoo ti. Yoo, inna lillahi, wanda salne wa hen. Biriŋ i ka ate semboo le be i la. Hey, bari i maŋ a fo i ye ko luwantaŋyaa semboo. Ɲiŋ mu luwantaŋyaa baa le ti. Ka taa ɲapi moolu la ofisoo kaŋ ka a daa yele. Nduŋ, i ye ɲiŋ ofisoo yele miŋ na kuwo kaŋ, ŋa a miira, a niŋ moolu le be dookuwo ke la Council jee. Ŋa a miira i ye a je le puru a niŋ i si dookuwo le ke noo. Saayiŋ nte be i ɲininkaa la, Barrow. Ɲiŋ Sainabou Martin niŋ a la tiimoo ɲiŋ, i niŋ council moolu be dookuwo ke noo la ɲaadii le? Nte be i ɲininkaa la wo le la. I niŋ council moolu, i be dookuwo ke noo la ɲaadii le? Nte lafita jee le loŋ na. Bari ite ye kodoo le suuɲaa, Sainabou ye kodoo le suuɲaa. Aniŋ Boyidoo ye kodoo le, kasaaraloo keta i la karoo la. Saayiŋ, wo kasaaraloo, i ye a samba police, poliisoolu ye a dii minista la, minista ɲanta bula la a kuwo nooma, i ye a kisikisi, wo maŋ ke. Ok, Adama, ɲiŋ Sainabou Martin ye kodoo miŋ kasaara, fo ite faŋo daa be a kono le baŋ? Because nte la miiroo to, niŋ i ye a je Barrow be loo la ɲiŋ kuwo nooma teŋ, Sainabou kiliŋ, staff 30 niŋ feŋ, wo miŋ siyaata wo ti. Jee, Sainabou kiliŋ na problemoo, a ye wo samba naŋ ka wo bee jii staffolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la. Nduŋ moolu le karita i fayi wolu ye puru ka i sindi wo joint. Hey, Talib Bensouda taa ti KMC ti. UDP taa ti KMC ti. Adama, jee, fo i si jee le faham de. Niŋ i maŋ a faham, problemoo le be ite bulu. Ka a fo ko UDP miŋ, i ye miŋ londi wo le winta, a be KMC. A maŋ ke ko ate le taa mu de. A niŋ moolu le be dookuwo la. Ate buka kuu decide noo moolu kooma. Nduŋ waatoo doolu moolu ka i la decision make le, i taata ka i ye a fo a ye ŋa ɲiŋ ne fo. A ye a ko jee, yes, a beteyaata. Bari jamaa kambenta wo la. Ɲaatonkoo ka maa wo le ɲaama. Bari ɲaatonkoo buka ke dictator ti. Barrow, dictatoryaa i be wo bo la i la life kono le. Barrow barindiŋolu, Barrow bariŋ musolu, Barrow baamaa, ali diyaamu Adama Barrow a ye bo dictatoryaa la moolu la bankoo kaŋ. Ntolu maŋ suula dictatoryaa la Gambia kono. Nduŋ ali ɲaa be a la le bii de, a be dictatoryaa la, ali ɲaa be a la kene baa to. Ali be jele la, ali be kodoolu bee pucuru pacara la. Niŋ Adama bota mansayaa la, luwaa naata taama atolu faŋolu bee kaŋ. Bari alitolu bee ɲaa be a la, Adama be ɲiŋ tilimbaliyaa la, ali ɲaa be a la kene baa to. A balafaa warata baake. Ali ɲaa be a la. Wandi diŋo maŋ kuu ke a la. A be a nooma doroŋ kati, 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 kati. Hey, atolu Barrow bariŋ musoolu, aniŋ Barrow barindiŋolu. Ali ali faŋ londi ɲiŋ palaasoo to baŋ? Niŋ moo be ali maltreat kaŋ teŋ, ali be a feel la ɲaadii le? Hey, m be tooɲaa neediŋolu bula la ɲoo tuloo kono de. M be tooɲaa le bula la ɲoo tuloo kono de. Tooɲaa neediŋo, m be wo le fo la ɲoo ye. N te ɲoo tu la jee fereŋ. M be a fo la Talib Bensouda ye, i niŋ i la tiimoo moolu, bravo, bravo, job well done. Ali la dookuwo seneyaata. Ali kuŋo faata, ali kuŋo beteyaata, ali la fahaamuroo warata baake, ali la karaŋo ye ali nafaa. Moo wo moo be dookuwo la KMC bii, ali la karaŋo ye ali nafaa le. Bari ali ye londoo le taamandi. Niŋ moo naata niŋ fiti fitoo la, i ka a juubee le, a ye fiti fiti. Niŋ a bataata fiti fitoo la, a be loo la le. Ŋa a miira ko talaata luŋ i be a samba la naŋ jee le fo moo ye kuntaa ɲaato. Ali ye siloo bula a ye. I niŋ fiti fitoo naata, i tambita. I taata sii conference halloo kono. Wo bota jee, bii fanaŋ, i ko i be a samba la naŋ le officeoo kati. I niŋ fiti fitoo naata, i naata officeoo kati. Saayiŋ muŋ ne ke noo jee officeoo kono? Fo billionoolu le be officeoo kono, i be miŋ taa la, i ye a samba Barrow ye fo? Saayiŋ i ye officeoo kati le. Bari m maŋ a loŋ, hani bii i maŋ i foɲo de. I bi naa la koteke, m maŋ a loŋ saayiŋ niŋ muŋ ne plan olu bi naa saayiŋ. Bari plan A wo naata le, a maŋ work. Bari i be muŋ ne fee, Bensouda i be wo le ŋanta kaŋ. Wo koolaa feŋ te jee. I la ɲiŋ planoolu bee, Bensouda doroŋ i be wo le ɲanta kaŋ moo kotandi. Because i maŋ lafi Bensouda niŋ ɲiŋ moolu ye loo. Bari i ye a loŋ ne ko wo ye dookuwo le ke. I maŋ paree hani saayiŋ de, n si wo fo ali ye Gambianoolu de, i maŋ paree de. Bari i be miŋ nooma, i maŋ wo soto foloo. I be Bensouda le nooma, n si wo fo ali ye, wo koolaa feŋ ti. Kaatuŋ i ko, i be a samba la naŋ office la fo moo ye kuntaa ɲaato. I ye a samba naŋ. Ali je juubee doroŋ, a taata i ye a sindi, a siita. A bota jee ko i bi naa bundaa kati la. Bii fanaŋ, moo maŋ kuntii ɲaato. I naata i ye bundaa kati. Hani bii i maŋ paree de, i bi naa la koteke. I bi naa la de. Bari bundaa katita le. Saayiŋ Sainabou Martin niŋ a la tiimoo moolu, i taata sii buŋ kono jee, i jirandimmaa, i buka malu de. Laa, ɲinnu buka malu. Hey, niŋ ɲiŋ laata nte kaŋ, m be a fo la i ye ko a maŋ jara nte ye taa ɲiŋ joint koteke. Nte a be ke la n ye siitee maloo le ti puru n niŋ n na dookuu ɲoolu ɲaa ye ɲoo je faŋ. Bari suuɲaaroo bota ntelu la karoo la. Bari ɲinnu maloo dooyaata. Ɲinnu moo, fo i ye moo naanaŋ baŋ, fo i ye moo jella. I juubee be siiriŋ wo officeoo kono ɲaamiŋ, i be jirandiŋ i faŋ ti. N ko, Adama, muŋ na niŋ miŋ ye Yaya Jammeh forceetoo samba naŋ Gambia, i ye a sindi ite la vice president palaasoo to, i be a feel la ɲaadii le? Ŋa i ɲininkaa wo la foloo. Adama Barrow. Yaya Jammeh, niŋ miŋ ye a bondi naŋ Guinée, Americanoolu ye a escort naŋ, i niŋ a naata Gambia ko diyaakuyaa, a bi taa ke la vice president. I be a feel la ɲaadii le, Adama? Hey, feŋo miŋ te kuŋ na i la taloo to, ko a kana a ke doo la taloo to. Ali ŋa tilimbaliyaa bondi ɲoo kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Justice Minister, fo luwaa ye ɲiŋ fo le baŋ, dookuu bundaa miŋ be ko KMC, president ye semboo taamandi ka taa wolu la bundaa kati. Luwaa jumaa le ye wo semboo dii president la? Justice Minister, m be ite le la. Fo Dawda, ok, Dawda Jallow. Ok, Dawda Jallow, fine. Dawda Jallow, m be ite le la. Justice Minister. I ye a loŋ, ɲiŋ ne ye a tinna Pa Tambadou bota ministeriyaa la. So ite Dawda Jallow, ite ka a je ko nte miŋ naa le, nte le be ke la dictatorolu maakoyiraŋo ti. Puru ka Adama maakoyi dictatoryaa la, a ye sembentuyandi dictatoryaa la. Ite Dawda Jallow le be wo maaɲaa ke kaŋ. Ite Dawda Jallow. Hey, m be miŋ fo la ali ye. Haa? Tilimbaliyaa, ali ŋa wo bondi bankoo kaŋ. Ɲiŋ duniyaa, niŋ i maŋ tiloo tootu, i be suutoo tootu la le. Nduŋ, Adama Barrow be ɲiŋ tilimbaliyaa miŋ na, fo Adama Barrow, a barindiŋo be labaŋ na, Bensouda le be labaŋ na a mara la baŋ, a la musoo fo Bensouda le be labaŋ na a mara la baŋ? No one knows. Ndeysaan. Kun fayakun. Allahu akbar. I ye a loŋ ko Talib Bensouda ko a nene be ke la fenkoo ti, a be ɲiŋ joint mara la. Mayoryaa soto la. I ye a loŋ moo maŋ i miira wo la nuŋ, moo nene maŋ wo loŋ nuŋ, kodi. A ye sanji 5 ke jee. Fo Talib si ke noo Gambia la president, i ye a loŋ moo fanaŋ maŋ wo loŋ. I ye a loŋ moo maŋ a loŋ noo de. Kaatu dindiŋo le mu a ti, a maŋ sii kuu la, kuu maŋ sii a ma. Bari Barrow be ɲiŋ yankaŋ katoo miŋ ke kaŋ, a be a toora kaŋ teŋ ɲaamiŋ, puru ka ɲiŋ tilimbaliyaa maaɲaa ke a la teŋ. Kaatu ɲiŋ mu tilimbaliyaa le ti. Saayiŋ, niŋ Talib Bensouda keta president ti, a ye ɲiŋ ke Barrow barindiŋo la, Barrow faŋo niŋ ate be kotooriŋ, a be a feel la ɲaadii le? Niŋ i ye juloo duŋ de, si i miira de, a si ke noo juloo, a si joo noo i kaŋ ne de. Ali ali hakiloo tu. Ɲiŋ duniyaa tili saba le mu de, kunuŋ tambita, m be bii kono, saama ka naa le. Ali ali hakiloo tu. Duniyaa mu karaŋ suu le ti. Niŋ miŋ maŋ karaŋ noo, niŋ i faata, Ala Tallaa Mansoo, a be miŋ laa la i kaŋ, a be wo laa la i kaŋ ne. Gambia poliisoolu, m be diyaamu la ali ye. I ka atolu le ke doojooraŋo ti, bari atolu be wo le daa to. Wo le ye a tinna ko Gambiyanoolu, niŋ luwaa bukoo maŋ faliŋ, poliisoolu wolu te bo noo la doojooraŋyaa to. Wolu be tu la doojooraŋyaa to fo jee niŋ ɲiŋ luwaa bukoo be faliŋ na. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i la dookuwo kono i maŋ i fansuŋ ɲantoo soto noo jee, wolu doojooraŋo doroŋ ne mu i ti. A balafaa warata baake. Ali la dookuwo kono, police department faŋo be ɲaamiŋ, wolu maŋ i la ɲantoo soto noo dookuwo kono. A balafaa warata. Ka i forcer kuu la, miŋ ye a loŋ a te i to. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu. Ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋo. Yoo, n ko n si naa n niŋ ali ye kacaa, ali si ali lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana ali lamoyi niŋ jusoo la. Ok, n lafita diyaamu la Gambiya diŋolu ne, ŋa ɲoo lamoyi baake. Gambiya, nte be miŋ fo la Gambiyanoolu ye, ali la Gambiya luwaa bukoo, niŋ ali maŋ a faliŋ, ali maŋ bo ɲiŋ dictatoryaa kono foloo. Gambiya diŋolu, dipitee buŋ moolu, ɲiŋ luwaa bukoo maadaama a maŋ faliŋ, ali maŋ bo ɲiŋ dictatoryaa kono foloo. Gambiya diŋolu, ali ye a je le, Adama Barrow ye dictatoryaa semboo taamandi ka taa wandi ofisoo kati, miŋ ye a loŋ ko wo mu criminal maaɲaa le ti. Hey, luwaa kiliŋ maŋ sembe dii Adama Barrow la ka ɲiŋ ofisoo kati. Adama Barrow, luwaa kiliŋ maŋ sembe dii a la puru ka ɲiŋ kati. Tilimbaliyaa kono le mu doroŋ i ye a kati. I ye a loŋ i ye moo foloo miŋ samba jee, miŋ ye a loŋ baakoo be a kaŋ, wo maŋ soŋ na bundaa yele la, wo ko ate te bundaa ɲiŋ yele noo la. Wo ye pulaanoo dadaa ko a te bundaa yele noo la. I taata i ye ɲiŋ naŋ doo la, i ye wo samba naŋ. Bari i ye miŋ fulanjaŋo miŋ samba naŋ, wo a si ke noo wo maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ. Maybe wo be a miira la, wo si a miira ko fo i lafita ka bundaa yele le baŋ doroŋ. Bari foloo ɲiŋ, wo ye a fahaamu le ŋa a miira miŋ be keriŋ. Bari moolu hakkiloolu warata ɲoo ti le. Adama Barrow ye miŋ ke teŋ, i maŋ a je bii, ɲiŋ bundaa yelelaalu, wolu le fintita nataaloo to. I be bundaa yele la. Ok, Gambiya diŋo, nte be Hassan Jallow aniŋ ɲiŋ Hassan Jallow aniŋ fenke Jallow. Ɲiŋ miŋ be Justice Minister. Justice Minister Jallow Kontong ɲiŋ. Ok. Nte be i ɲininkaa la miŋ na. Ok, luwaa la section jumaa le be jee miŋ ye Adama Barrow authorize puru ka taa semboo jaayandilu kaŋ ka i la ofisoo kati? Luwaa la section jumaa le ye a quote naŋ miŋ ye semboo dii Adama la? Nte be wo le ɲininkaa kaŋ. Ok, nduŋ Adama Barrow nana diyaamu ta la ko Yaya Jammeh ka dictator luwaa le be a bulu, a ka wo le taamandi moolu kaŋ. Nduŋ wo luwaa kiliŋo, 1997, wo luwaa kiliŋo Adama be wo le taamandi kaŋ. Bari a ɲinata ɲiŋ na le ko, a nana ka paranteeroo niŋ fensoolu ɲaayi ɲiŋ luwaa la kuwo la. Wo tumoo Yaya Jammeh be semboo taamandi kaŋ. Wo luwaa kiliŋo hani bii Adama be i bambu kaŋ wo le la. Mennu niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke, wolu le ka a fo a ye semboo le be i la. I buka taa luwaa bukoolu faŋo to ka a juubee de. Adama niŋ Bensouda taata kiitiyo la jaŋ ne, kiitiyo Bensouda ye a win. Wo kamfaa be a kono. A be fiti faata la. Wo le bee mu ɲiŋ ti de, a ka wo le fijoo jii teŋ de. Nduŋ moolu be ɲiŋ fo la Adama ye ko, Adama, semboo buka bankoo samba, hani koridaa, semboo buka a samba. I ye hakiloo tu wo to baake. Adama baadiŋolu, Adama kuukeɲoolu, a barindiŋolu, ali ɲaa be Adama Barrow la, a be dictatoryaa dundi kaŋ Gambia, ali ɲaa maŋ teyi, ali ɲaa be a la le. A be dictatoryaa dundi kaŋ Gambia kono, a ye a dundi jee. Kaatuŋ biriŋ a taata ɲapi wandi bundaa kaŋ ka a kati, wo mu semboo le ti. Wo mu semboo le ti de, ali ɲaa be a la. A be tilimbaliyaa maaɲaa la bankoo kaŋ, ali ɲaa be a la. A baadiŋolu te diyaamu la a ye. Nuŋ Adama ye generation a be wo le tu la. Hey, muŋ na ɲiŋ duniyaa sembeeta moo la? Niŋ i tuloo ye i dimi, i si a fo ko i nene maŋ sembe soto. Niŋ i buloo ye i dimi, i si a fo i nene maŋ sembe soto. Woto ali a fo Adama ye sembe te a la. Minnu ka a fo a ye semboo le be i la, i ka a neenee le. Nte Lamin Jawara de, nte laata ko sembe te n na. Bari n daa kaloo be n bulu le, n si diyaamu noo le. Moo fanaŋ te wo taa noo la, i ye suloo teepoo ke a la, yaa, no, wo te ke noo la. Fo ŋa diyaamu. Adama ye semboo le jaayi ɲinnu kaŋ. Nduŋ, n be a fo la Bensouda, a niŋ a la tiimoo moolu. I buka labaŋ bankoo kaŋ de, i ka labaŋ bankoo bula la le. Kunuŋ n be moolu konti kaŋ jaŋ, mennu ye a loŋ ko i bee maŋ tara bankoo kaŋ saayiŋ. Doolu be jee, i ye nenkunturiŋolu taata. I ye nenkuntu i daa kono le, i taata wo le ɲaama. I la duusaanoo, wo le mantaa benta. I ye a loŋ ko feŋ-wo-feŋ fanaŋ, a ye advantage soto le. A ye mantaa beŋo soto le, feŋ-wo-feŋ. I ko, a tondi ŋa a miira sekoŋo 7 wo le mu. Tumoo meŋ ne ka naa a ka moo fiŋolu sika Afrika ka i samba kara, wolu ka taa keloo ke. Kee kanaŋolu ko wolu le sika, niŋ i ye wolu je mennu ye a loŋ ko i si keloo ke noo. Ŋa a moyi bakitoo be jee meŋ ye a loŋ ko a buloo bakita le, a kata a siŋo fanaŋ bakita. A fanaŋ fintita, a be taama kaŋ beedoo kono. A be a fo la yoo. A ko kuu diyaaluŋ be a la le. A ko nte le be jaŋ de. N buka kuu ke noo n faŋ ye. Haa, a ko bari bii, hee, a ko tana te n na. Haa, bari a loŋ ko i maŋ suulaa ate la. Yoo, i be suulariŋ mennu la, a fanaŋ ka wolu le ɲaawali. Duusaanoo le ɲiŋ be wo le ɲaama. Duusaanoo fanaŋ na karambaliyaa nafaa be a la le de. Feŋ-wo-feŋ a ye advantage soto le. Duusaanoo fanaŋ na karambaliyaa nafaa jaŋ ne de. Tonnoŋ bii a fanaŋ be bankoo banta la. Bari a la ate niŋ i ye ate samba, hani leetari dandaŋ faŋo meŋ i ka ɲiŋ doo samba bula a la, a te taa ke noo la. A be koto fili la le, meŋ fili Adama Barrow meŋ ka kaali London. Koto fili la, boosoo fo le siiɲaa 9. Duusaanoo, wo be a fo le siiɲaa 100. So, ɲiŋ ne be jee. Wo la na kuma de ɲuwaloo ŋa bula jaŋ. Niŋ wo samba faŋ kay, fo niŋ ka ke n buuru saŋo la supermarketoo to. So, ate fanaŋ bula roo neemoolu kono, wo la na hani bii ate be Gambia bankoo kaŋ. Tonde banta fanaŋ fayi banta. I la dumping site. So, duusaanoo le mantaa beŋo soto. Bari Adama Barrow ite, meŋ keta Yaya Jammeh la, wo le be tambi, wo le be fisiyaa la ite faŋo ti. Ko, i la mantaa beŋo faŋo le, wo le de, wo mu wo le ti, wo le ye bankoo bula. Because n ka moolu je bala. Ɲiŋ bakisoo jeeta naa ɲoolu, mennu ye a loŋ ko ka i suku suku. Ite faŋo la hakkiloo maŋ i je noo, maŋ i moyi noo. Ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ye too 100 le dii Yaya Jammeh la jaŋ. Niŋ a ye Yaya Jammeh too kumaasi jaŋ. I si daa jonki, i ye suba kanja tabi i ye paree, too kiliŋo maŋ baŋ. Wo Yaya Jammeh bii i buka wo too moyi a la de. Bii ite le too ka fo. I si bende ke noo tabiyo paree, ite be seyiŋ ka naa, wo maŋ baŋ. So ite faŋo la hakkiloo ɲanta dii la le ko, ɲiŋ ne ɲiŋ mu fake le ti. Mais ɲiŋ bee bale be fake. I be toora kaŋ ne. Haa. Bari inshallahu, joŋolu ka koronto. Bari one day and order m bee seyiŋ ka naa le. Woto ŋa daŋ jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ. Ali maa daŋ sakayiroo, ala baraka. Assalamu alaikum. M baadiŋolu, Adama Barrow be luwaa tiɲaa siifaa la Gambia bankoo kaŋ, n maŋ a ɲoŋ je. Sometimes faŋ, i ka a fo le ɲiŋ, m maŋ a loŋ fo kensende ɲiŋ, ɲiŋ fanaŋ maŋ ke kensende banta m maŋ a loŋ. Kaatu nte maŋ a ɲoŋ je. I ye moo bayi dookuu dulaa, anduŋ a maŋ ke ko i ye a tooɲee le i ye a bayi. A maŋ ke ko a naata dookuwo la, ka a ye ko m maŋ lafi ite la jaŋ bii. I be ke kuu, i ko suŋ kana wo kuu kariŋ hani de. Bari ka a ye i ye suuɲaaroo le ke, suuɲaaroo luwaa maŋ wo fo duniyaa dulaa to. Anduŋ a maŋ naa balaŋ, a sonta, a be lenkini mariŋ ka a ye suuɲaaroo le ke. I ko i ye a sindi ba kisi kisiroo la. Je, mansa faamaa wo moolu sembentiyaa wo kuwo ɲiŋ na, fo mansa ka naa loo wo suŋo ye. Ko ka semboo dii wo la, by force, wo ɲanta muru la le, a suuɲaaroo ke daamiŋ, a tara jaŋ niŋ i ye dookuwo ke. Ɲiŋ keta kabakoo ti. Wo le na, m be fondinke meŋ jaabi kaŋ jaŋ. A ko tooɲaa le mu de, a ko Adama Barrow ka kuwolu ke moolu maŋ meŋ ke. Wallahi. Ɲiŋ mu kiliŋ ne ti wolu kono. Suŋo meŋ ye a loŋ ko ite ye prisoner loo puru suŋolu kalita jee. Ye. Wo prisoner wo taa loo janjaŋ ko. Haa. Wo suŋ baa ite ɲuŋ wo la. Ali ye a miira niŋ ɲiŋ ne ɲiŋ dulaa to soto. Ɲiŋ be muŋ ne maaɲaa siifaa la ɲiŋ dulaa to. Tumoo meŋ na, ate dammaa dammaa niŋ suŋo le be dookuwo ke la wo dulaa to. Ntolu ko UDP nkolu ko m maŋ lafi suŋo la jee. Ate ko a lafita suŋo la jee, anduŋ a ka jee le ɲiniŋ. M baadiŋolu, karate fayilaalu, ali ɲiŋ dulaa le jiibee de. Niŋ ali ye ɲiŋ dulaa to sika, ali ye a duŋ ɲiŋ bulu. Moo sabolu si a fo de. Kereŋolu, kereŋo niŋ tiyo, si a bee yoronda. Muŋ ne faŋo special le ɲiŋ musolu kuwo to? Meŋ be a saabu, ka n maŋ a je Gambia la history to. I ye moo bayi dookuwo la, mansa ye loo a maarii by force a muru dookuu dulaa. A maŋ ke ko i ye a maarii tooɲee le faŋ. Ɲiŋ musolu mu moo foloo ti. Muŋ ne be ɲiŋ musolu kuwo to, muŋ ne ye ɲiŋ ke special ti, mansa Adama Barrow ye? A ye ɲininkaroo sii le de. I be meŋ to jee, itolu le ye a loŋ. Yaamarindiŋo meŋ nte si a dii noo KMC taalibe niŋ a la moolu la, walla ka ɲoo yaamaroo maŋ ka siyaa. Tumandoo baa doo be jee le faŋ, ka dulaa bee ke kamera ti. I duŋ dulaa bee, i ye a bee ke kamera ti jee. Haa. Wo kummaayaata baake. Because ɲiŋ ye meŋ pulaane, itolu le ye a loŋ, feere jawoo le be a landi kaŋ. Haa, itolu le ye a loŋ, meŋ mu i la feeroo ti ɲiŋ dulaa to. I ye dulaa bee ke kamera ti. Tumandoo Ala niŋ tooɲandiri landi, ite jele la, anduŋ i be mali la woto baayi la. Bari buruŋ fanaŋ si na feerendiŋolu landi. Ɲiŋ kamma, sooma kamma. Adama Barrow, kunuŋ jaŋ m bota meŋ fo la. Hani bii ate kiliŋo landi. UDP tooralaalu, i buka labaŋ Gambia bankoo kaŋ. I ka labaŋ bankoo bula la le. Kunuŋ jaŋ m bota wo le fo la fo kisikisiroolu nafaa mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, ka a jiibee fo kuwolu be taama kaŋ jee baŋ, meŋ ye a loŋ ko corruption la niŋ luwaa maŋ taa. Niŋ wo keta, a maŋ ɲaŋ na daŋ na kisikisi kenseŋo la de. Actionolu ɲanta taa la. Ka tooɲaa londi, meŋ maŋ ɲaŋ niŋ a keta, luwaa ye taama. Wo le mu kisikisiroo nafaa ti. Bari, moo sotota wo dulaa to le already, meŋ ye a loŋ ko, wo ye kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, kisikisiroo banta. Muŋ na luwaa maŋ taama wo kaŋ? Bari wo moo kiliŋo, i be wo forcé ke kaŋ puru wo le ye taa wo muru dulaa to ka taa dookuwo ke jee. Saayiŋ, what's the point for kisikisiroo wo dulaa to? Niŋ a ye kisikisiroo ko luwaa ye moo wo moo muta jee, ko i ye kuwolu ke meŋ niŋ siloo maŋ taa. Adama Barrow be muŋ ne ke la wo maarii la kotenke? Fo wo maarii maŋ rise le baŋ puru ka muruŋ jee ka taa dookuwo ke jee hani saayiŋ? Anduŋ kuwo maŋ ɲaŋ na soto la. Tumoo meŋ na, ate ye moo doolu faasaa wo kuwo ɲiŋ na. Ɲiŋ bee be keriŋ ne. Wo le la n ka a fo Gambia la ɲaato sotoo be koleyaa la le, because keloo be semboo waraliŋ, keloo be semboo waraliŋ baake, tooɲaa fo fanaŋ ka naa koleyaa moolu bulu. Bari hani bii ntolu sobita, ntolu laata ɲiŋ ne la ko mansa, mansa, mansa. Hani niŋ i be a jalayi la a la kuu jawolu kaŋ, bari fo i si i daa fayi moo doolu kaŋ, ka mennu tooɲee, i ye i daa fayi wolu kaŋ domandiŋ puru ka mansa kontaanandi domandiŋ fanaŋ. A fanaŋ si kontaanandi domandiŋ, a si a je ko a ye ɲiŋ doolu fanaŋ maa le. N ka wo bee je le. No, bari Gambia, tooɲaa tooɲaa Gambia, fahambaloo lafita wo je le taa Gambia. Haa. Mansa ye kuu ke maŋ ɲaŋ, i be a maa la, i ye i daa fayi doolu fanaŋ kaŋ, a be mennu tooɲee kaŋ, i ye wolu fanaŋ maa domandiŋ. Ɲiŋ bee ka ke yaa le. Gambia le ɲiŋ ti. Ala de woto jii la naŋ de. Wallahi. Duwaa meŋ be ka ke Gambia banko kaŋ, nte maŋ a miira banko be duniyaa kono. Bari bankoolu wolu ye haajoolu soto le, meŋ siyaata. Wolu maŋ taayimoo soto ka tara looriŋ dulaa kiliŋ to be duwaa kaŋ, i niŋ moo jelu jelu be duwaa la ɲoo ye. I la haajoolu be tiɲaa la. Ntolu le ka wo ke. Bari dookuu maŋ soto jee, moolu maŋ dookuu soto. Niŋ fanoo keta, ali be biŋ duwaa ke la ɲoo ye. Wo duwaa bee be bondiŋ ne bankoo kaŋ, a ka jaabi mintoo le? A ka jaabi le baŋ, mintoo? Nte wo maŋ a je de. A duwaa jaaboo nte maŋ a je. Wo duwaalu bee koolaa, ɲiŋ kuwolu bee ka happen wo bankoo le kaŋ teŋ. Moolu be meŋ faŋ domo la ka fo a la. Niŋ Ala niŋ moolu nte, moolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo le kaŋ, bankoolu mennu ye a loŋ ko duwaa te jee. Kam bee te jela la. Wallahi. Wo le a tinna n ɲanta ŋa n faŋ koroosi. Haa, ŋa n faŋ koroosi. N na lallimoolu, karannaalu, m be daŋ ne i be deeriŋ i ye wuli diyaamu. N ko, ka a fo mansa mansa, wo bota le. Wo miira siifaa la, ali wo bondi ali kuŋo kono, wo bota le saayiŋ. Ali faŋo le ɲiŋ tomboŋ ali ye a tambindi. Ɲiŋ niŋ wo mansa doolu meŋ i ka fo, wolu maŋ kiliŋ. N na joŋ ɲimmaa la taayimoo la, kartee buka fayi niŋ i si a fo ko ali ɲaatonkoo tomboŋ. Anduŋ wo ɲaatonkoolu jamaa jamaa, wolu bee ka ke moo kendoolu, wolu silata Ala la le. Niŋ i ye a je i ye kuu ke, a ronta, wo ka ke mistake le ti, ko nobody is perfect. Bari a buka ke la intention ti. Wo niŋ ɲiŋ saayiŋ moolu maŋ kiliŋ de. Saayiŋ ntelu faŋo ka moolu tomboŋ n faŋolu kono ŋa i tambindi. N faŋolu kono n ka moolu tomboŋ wolu to ŋa i tambindi. Wo doolu be jee, wolu maŋ Ala loŋ fereŋ, i maŋ sila Ala la. So, niŋ i ko be wolu je la ko mansa le mu, meŋ diyaata a ye, a si wo ke noo le. N te baluu la de. I dammaa le be baluu la. Bari n ka ali ye je le. I be bunjaŋolu loo. Meŋ diyaata i ye, i ka wo le domo. Ate le be bataariŋ. I naata ali la kodoo taa, i ye i faŋ niyo bo jee, i ye kodoo doo landi ko miliyoŋ 14. Puru ɲiŋ kamma fanaŋ, i be kendeyaariŋ ne de, kuraŋ te i daa la de. Tumoo meŋ na ntolu niŋ kuraŋo be siiriŋ ali la suwolu kono, ali maŋ jaara dulaa soto. Itelu be kendeyaariŋ ne de. Bari wo miliyoŋ 14 ko i ye a landi puru ɲiŋ kamma, in case kuraŋo meŋ ye atolu maa, niŋ wo ye itolu fanaŋ maa, niŋ wo ɲoŋo ye itolu fanaŋ maa, i si wo kodoo ɲiŋ taa, i te jaara banta. Mansa tilimbaloo niŋ a be ali kunna, a ka tara teŋ ne. Wo le a tinna moo bee kunna faraloo le mu ɲiŋ ti. Fo taaliboolu mu ti baŋ, karannaalu mu ti baŋ, usaasoolu mu ti baŋ, muŋ ne moo mu ti. Moo bee kunna faraloo le mu ka mansakundaa kendoo ɲini ka a londi. Meŋ si tooɲaa taamandi, ali la baluuɲaa si ɲiiɲaa noo, ali si ali la Ala batoo ke noo. Moo bee kunna faraloo le mu ɲiŋ ti. Bari hani bii, wo fahaamubaliyaa meŋ n ka a fo n na moolu la kuwo to, hani bii, n ka ate kiliŋo le mu. Bari moolu mennu ka i miira wo ɲaama teŋ, n be ɲiŋ tiloo meŋ to ko, n ka a naa mansa agents. Wolu le ka sila mansa la, hani diina kuwo nte, bari ka a fo mansa le ɲiŋ ti. Non, kuba be kuma la, niŋ ŋa wo fo, n ko wolu ka a ɲaa dundi ali la. Moo meŋ ye a loŋ ko a naata yaaya ali daa la, ka sii ali daa la, ka ali daani, puru ali ye a tambindi. Tumoo meŋ na a niŋ a bee ka domori siifaa kiliŋo domo. A ka taama le fo a la samatoo juloo ka kuntu. A naata ali daani puru ali ye a tambindi, a ye laahidi baalu dii ali la. Ali laata a la, ali ye a tambindi. Sanji kiliŋ fulanjaŋo, ali ye a je a ka bunjaŋolu loo, a ka kuu baalu ke. Hani fo a jee faŋo ka ke ali bulu porobuleemoo ti. Niŋ meŋ ko hok, a naa ɲapi i kaŋ, meŋ diyaata a ye, a ye a laa i kaŋ. Ali ka buloo kosi a ye, ali ko mansa le mu. Ala la kiitiyo le mu wo ti. So, ɲiŋ ne mu porobuleemoo ti. I ko semboo baa le, yes, moo te ɲapi noo la ka a ye a bondi jee. Bari, meŋ mu ali kunna faraloo ti ko duwaa siimaayaa la, fo sanji 5, sanji 5 meŋ karata ko fayi, niŋ wo waatoo siita. Wo tumoo de opportunity fele puru ali ye a bondi jee. Niŋ Ala ye i niyo siyaa wo sanji luuloo ma, wo le mu duwaa jaaboo ti. Wo sanji luuloo meŋ karata ko fayi, biriŋ Ala ye ite niyo siyaa a ma, ite la duwaa jaabita, saayiŋ meŋ tuta jee, wo tuta ite faŋo le bulu. Ɲiŋ mansa ɲiŋ i lafita a la, a ye tu jee baŋ fo i lafita a ye bondi jee. Bari niŋ i muruta jee, i la kartoo si ke dii a la. A si a moyi kana duwaa koteŋ ke fo Ala si ali bondi ɲiŋ alihaaloo kono. I ye a loŋ wo ne hakiloo ti taa la. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. Ɲiŋ ne mu porobuleemoo ti ntolu yaa. Yoo, a be wo le ɲaama, n be King FM lamoyi kaŋ bii, Ismaila Ceesay, kaatu nte a fo la doctor. Haa, bayiri Gambia le mu bankoo ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko, moolu mennu ye a loŋ ko i ye title baa dii, i ye title baa sika i ye a dii i la. Wolu le ka naa kuwolu ke, kuwolu mennu ye a loŋ ko, hani karambaloolu mennu ye a loŋ ko, i namaŋ primary one faŋo attend. Wolu te kuwolu mennu ke la. Wo le naa a ye miira sii le ɲiŋ moo siifaalu puru ka i la kayitoo ɲiŋ soto ɲaa, ka a kisi kisi ka a juubee. Ismaila Ceesay, maaɲaa meŋ be keeriŋ KMC, ate ka wo le faasaa. Bari tooɲaa tooɲaa niŋ lonnaa le mu ti, komi moolu ka Ismaila Ceesay je ɲaameŋ fo ka a kuma na doctor la. Niŋ a duŋ mu tooɲaa tooɲaa, wo londoo le be a bulu. A ye wo londoo le soto, a ye karaŋo le ke. Ɲiŋ be a malu la le, a be malu la le puru ka fenti ka ɲiŋ kuu siifaalu faasaa, ɲiŋ maaɲaalu mennu be keeriŋ teŋ. Haa. Bari hani a tuma i niŋ moo maŋ diyaa, walla kafoo mu, kafoolu be je, kafoo meŋ ye a loŋ ko ite niŋ a maŋ diyaa, i niŋ i maŋ kuwolu ke noo. Bari i la tooɲaa kana wo nakari i bulu. Kana wo nakari i bulu. Soko koloo media to ka wo fo, moolu ka a moyi. Moo meŋ bee ka i lamoyi. I faŋ bee ka a loŋ ko i ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, a niŋ siloo maŋ taa. Hakkilimaa te diyaamu noo la wo ɲaama. I ka i faŋo le dooyaa. Ite ka ɲiŋ meŋ faasaa teŋ, Adama Barrow be ɲiŋ maaɲaa meŋ na KMC, i ko ka a faasaa. I faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ niŋ siloo te taa noo. A te ke noo la tooɲaa ti. A te ke noo la tooɲaa ti. Yes, kisikisiroo daata le, daa wo daa puru kisikisiroo ke jee. Wo daata le. Bari a ɲanta ke la bankoo le nafaa la kaŋ, a maŋ ɲanta ke la individual interest. Dulaalu be jee, dulaalu mennu ye a loŋ ko, wo dulaalu le ɲanta ka kisikisi faŋ. Wo dulaa department le kisikisiroo faŋ kumandi le, puru i ye naa i je kisikisi. Adama Barrow ye a siŋo loo ka a ɲaa kaasi. A maŋ soŋ ka taa jee kisikisi. Dulaa doo faŋ be jee, a maŋ jari kisikisi la faŋ. Moolu ye baara le ke wo dulaalu to, wo moolu ɲanta arrest la le. I ye taa luwaa ɲaatiliŋo la, bari i maŋ arrest. Kaatu ko i be Adama Barrow le kooma. Ŋa a moyi ite maŋ tara bankoo kaŋ, Ismaila Ceesay. Ɲiŋ bee be keeriŋ ne. Haa. Tumoo meŋ na Janneh Commission sotota jaŋ ne, moolu mennu ye wo crime siifaalu ke, Adama Barrow ye i kisikisi. Yaya Jammeh la tiloo la, a ye Janneh Commission londi, luwaa ye i muta, a ye a ɲaa kaasi i la, kaatu ko wolu ka ate le faasaa, ko maŋ bondi jee. Ɲiŋ dulaa to meŋ i ka a je kisikisi teŋ. Wo kisikisiroo, wo ka meŋ indicate, a ka meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti puru ka tooɲaa ɲiniŋ jee. Fo kuwolu be taama kaŋ jee baŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. M baadimmaa, bankoo ye luwaa bukoo le soto. Luwaa bukoo meŋ ye a loŋ ko a ye moo bee le kooba, hani peresidaŋo a ye a kooba le. Komeŋ Gambia loŋ doroŋ, niŋ i be peresidaŋyaa la, i ka luwaa tiɲaa, luwaa buka taama i kaŋ. Wo le ka peresidaŋo tankandi. Haa, i ka luwaa tiɲaa, luwaa buka taama i kaŋ, kaatu ko ite be peresidaŋyaa le la. Ite tambita ɲiŋ ne la puru luwaa ye taamandi i kaŋ. Bari i ka a kafu ɲoo ma le, i ye a kumundi i ye jee. Wo le ye Yaya Jammeh sii exile. I ye a loŋ biriŋ Yaya Jammeh be peresidaŋyaa la, a maŋ taa exile de. Bari a boriŋ ko a peresidaŋyaa la, a ye luwaa tiɲaalu mennu ke, wolu le ɲanta taama la a kaŋ, wo le ye a borindi, a maŋ hani walla, a maŋ sii noo bankoo kaŋ. Hani bii a si naa noo le, a ye kodoo soto, a maŋ faa kodoo la. A ye right soto ka naa Gambia. Bari muŋ na a maŋ hani ka naa? I ka ɲiŋ mennu fo teŋ, a ka journalistolu le samba prison to Mile 2, tumoo meŋ na wolu maŋ feŋ ke a la semboo kaŋ. Wo le be a honti kaŋ bii. Wo le be a deema kaŋ, wo le ye a saabu a maŋ sii noo Gambia bankoo kaŋ, a be siiriŋ wandiyaa. Niŋ i hakkiloo kuyaata ɲaa wo ɲaa, bari feŋ meŋ keta i faŋo ɲaa la, a maŋ ke i ko kote, meŋ i karandi a la, fo i faŋo ɲaa la, a keta le. M baadiŋ, i fanaŋ ɲanta karaŋ na wo to le, niŋ i la hakkiloo dooyaata. Kuwolu mennu keta, Yaya Jammeh la ɲiŋ, wo maŋ ke ko kooti. I fanaŋ fo i dindiyaata le, m be a loŋ, kaatu m maŋ a miira wolu bee dindiŋ moo ti. I si a fo ko Yaya Jammeh la jamaanoo, i maŋ wo kalamuta. Walla 2016, i maŋ wo kalamuta. Meŋ ye Yaya Jammeh borindi a samba Equatorial Guinea, a be siiriŋ jee, a maŋ naa noo Gambia. Ŋa a miira i fanaŋ ye wo loŋ ne. Wo baaroo meŋ i ka i fo teŋ, a ka wo le ke moolu la. Ko semboo le be a la, meŋ diyaata a si a ke noo le. Wo le na bii a maŋ sii noo n na bankoo kaŋ. Wo le na n ka a fo n na ɲiŋ peresidaŋo, nte maŋ a loŋ fo baadiŋ te a bulu baŋ, m maŋ a loŋ. Wallaahi, nte ka jaakali le. Haa, niŋ a tuma baadiŋolu be a bulu mennu ye a kanu, i ɲanta ka a yaamari, because seetaani baa le be Gambia bankoo kaŋ. Haa, ɲiŋ siifaalu ka taa ɲiŋ, doo bi jee ka a fo a ye Bakso Jeete. Kaatu Bakso Jeete, ŋa a miira ɲiŋ te Badibunkoo faŋo to, ɲiŋ mu Kiyankoo le ti. I ye a loŋ Kiyankoolu ye ntolu fanaŋ toora. I la ɲiŋ keebaalu niŋ i naata teeburoo la Badibu, buka soŋ seyi la. Niŋ i siita jee, niŋ a meeta doroŋ, i dimbaata, i maaboriŋolu niŋ i muuboriŋolu la ka naa ɲiŋ maaɲaalu ke, i ye Badibunkoolu too kuyaa. A be wo le ɲaama. Yoo, so n baadiŋ, ŋa a fo i ye ɲaameŋ doroŋ, n na ɲiŋ audio ɲiŋ, i ye joo audio bondi daameŋ to, ɲiŋ audio ɲiŋ forward n ye jee Dukare. I si a je meŋ ye ɲiŋ audio dadaa, a si i lamoyi. Haa, a si a loŋ ko président fanaŋ, a be luwaa duuma le. Niŋ i ye a je, poliisoolu ka tara i buloo kono, wolu buka itolu arrest in time, tumoo meŋ na i ye crime o commit. Because of Africa le mu. No, nte hani mistake ko niŋ a keta i bulu, i ɲanta faŋ i ye resign, janniŋ i be arrest la faŋ. Ite ka resign ne. Bari ntolu yaa, janniŋ baataroo, janniŋ maraloo be diyaa la i bulu, i ye baataroo ke foloo. Ka a ke doroŋ, bari semboo be itelu la. So, atolu moo siifaalu be sukusuku la, be buloo kosi la semboolu bee la. Niŋ a ye moolu be ɲiŋ ke la, ite le keta teŋ. Niŋ a je, i buka semboo use, i buka luwaa tiɲaa, you know, i le lenient, i ka moo jamuŋ. Kaatu ko, a buka luwaa tiɲaa, a buka ɲapi moolu kaŋ. Wo maarii maŋ ke ɲaamaatoo ti moo kendoo. A ka nte jaakali le de. Moo kendoo a be kendeyaariŋ, i ka a tandi ka a jayi, kaatu ko a buka semboolu be a la, a buka semboo use moolu kaŋ. Wo ka n jaakali baake wallaahi. N baadiŋolu, ɲiŋ moo hakkilintaŋ siifaalu, ɲiŋ ne le siyaata n na bankoo kaŋ, n maŋ hakkiloo soto, n maŋ kalamuta. Ali ye ɲiŋ fondinkewo moyi le, a ka meŋ fo jaŋ, ka Adama Barrow tandi ka a jayi, ko saayiŋ, a ko n na prisonolu ko niŋ i taata jee saayiŋ, i buka journalistolu tara jee, aniŋ, you know, moo kotoŋ doolu, mennu ye a loŋ ko i ka tara dookuwo la, mansa buka ɲapi i kaŋ. A be wo le fo kaŋ jaŋ. Komi kunuŋ ɲolu to, i ko journalistolu tara jee le, mennu ye a loŋ ko tooɲeeroo le ka i sii jee, bari bii i buka wo je, so a ka Adama Barrow tandi wo la ka a jayi. M maŋ a loŋ fo a ye Adama Barrow ɲaamaatooyaa le moyi baŋ, m maŋ a loŋ. Kaatu moo kendoo a be kendeyaa la, sondomoo maŋ kuuraŋ. I ka a fo ko a buka ɲapi moolu kaŋ, ka i samba prison walla ka i toora. M maŋ a loŋ fo a ye a la ɲaamaatooyaa moyi baŋ, kaatu wo fanaŋ ka ke noo le. Niŋ ɲaamaatoo doolu ko meŋ, kuwolu mennu ke, i ɲaamaatoo je meŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, a buka wo siifaa ke, tuma doo i si wo jayi noo le. I si a fo noo ɲiŋ ɲaamaatoo kay, alhamdulillahi. Ate la kuwolu maŋ koleyaa baake, a buka ɲapi moolu kaŋ, a buka moolu toora. Fo a ye Adama Barrow ɲaamaa le moyi baŋ, nte maŋ a loŋ. Kaatu n ka ɲiŋ siifaa moyi, ɲiŋ moo kunteeriŋ siifaalu damaalu la. Ko, i ko président tandi ka a jayi, kaatu ko a buka ɲapi moolu kaŋ, ka luwaa tiɲaa ka moolu toora. I ko ka a tandi wo la ka a jayi. M maŋ a loŋ président fo wo be luwaa santo la baŋ, m maŋ a loŋ. Ate journaliste jumaa le je, meŋ ye luwaa tiɲaa, président ko, luwaa taamandaaloo ko a kana ɲiŋ moo, ali a bula jee. Niŋ wo keta de, woto président ye luwaa tiɲaa le. Bankoo buka taa wo ɲaama. Haa. Niŋ a tuma duŋ journalistolu meŋ be keeriŋ ko wo le be i la tooɲaa fo, président buka order dii pour i ye taa arrest. Ate ko président tandi wo la ka a jayi. Woto tooɲaa tooɲaa président hakkiloo warabaata ɲiŋ fondinkewo ti le. Aniŋ moo wo moo ka i miira teŋ. Ali ye a moyi le, a ko niŋ i taata prisonoo kono saayiŋ, i buka moolu tara jee, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ luwaa tiɲaa. Komi kunuŋ a ka ke ɲaamiŋ. I ye a loŋ ɲiŋ moo siifaalu, niŋ wolu be président bala, wolu le ka président yaamari, a ka i lamoyi la. Tooɲaa tooɲaa, président be fili la le, wo te baayi la. Haa, bari ɲiŋ ka a muta ko président wo mu Ala le ti. Meŋ diyaata, komi luwaa ye meŋ fo, wo le ɲanta ko président meŋ diyaata wo ye, a si a ke noo le. Hani journalistolu, niŋ i ka tooɲaa le fo, i buka faniyaa fo. Niŋ a maŋ diyaa président ye, a ye right soto le pour que ka i muta ka i samba prison. Ɲiŋ ka i miira wo le ɲaama. Itelu ye a kalamuta wo le ɲaama. I ye a loŋ ɲiŋ mu balafaa le ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moo siifaalu be jee, wo bankoo la ɲaatontaa sotoo be koleyaa la baake. Yoo, n naata kotenke Jonkuŋ Tuure Baa le ye jaŋ. Komi Gambia la kuwo loŋ, a buka baŋ seyiŋ kaŋ na. Bayiri moo siifaa siyaata, bankoo maŋ wara, bari moo kaabu kuu baalu le be jee. Ŋa ɲiŋ meŋ na nomba click teŋ. Ŋa ɲiŋ audio meŋ click teŋ. N baadimmaa, n be i daani na, i ye n na ɲiŋ audio ɲiŋ, i ye a forward. I ye ɲiŋ audio ɲiŋ bondi naŋ daamiŋ de, i ye n na audio forward, a ye taa jee. I si a je ɲiŋ maarii si ɲiŋ moyi. Bayiri Gambia kalamuta baloo siyaata baake. A be meŋ fo kaŋ jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, programme sotota Mauritanie, meŋ ye a loŋ ko Gambia, ate ko Adama Barrow, ate ka a fo le Adama Barrow, mansakundaa faŋo te de. Adama Barrow le moolu kii jee, a ye kodoo bondi, a ye a dii wo moolu la. A maŋ ke mansakundaa la kodoo dii, Adama Barrow le kodoo dii wo moolu la. So foloo foloo, Adama Barrow wo kodoo bondi daamiŋ to, wo ye ɲininkaaroo sii le. Bayiri n maŋ a moyi Adama Barrow ko ɲiŋ siifaa le ka noo, janniŋ a be ke la peresidaŋo ti. Janniŋ n be n na kodoo karafa la a ma. N na kodoo karafariŋ koolaa a ma le, n ka a je a ka ɲiŋ siifaa le ke. Wo ye ɲininkaaroo sii le, wo le mu foloo foloo ti. Fulanjaŋo, a ye moolu mennu bee too senkanteŋ, mennu taata ɲiŋ dulaa to. Fo nte le maŋ hakiloo tu jee baŋ, n maŋ a loŋ. Bari n maŋ Mandinka too moyi jee, n maŋ Mandinka je jee. Fo Mandinkoolu maŋ tara Gambia bankoo kaŋ saayiŋ baŋ? Wo fanaŋ mu ɲininkaaroo doo le ti. Sabanjaŋo, ate faŋo ye Adama Barrow siti jaŋ ne fo a jata koro. A ko moo nene meŋ ke, Adama Barrow ka wo le ke. Woto Adama Barrow a niŋ moolu maŋ kiliŋ. Niŋ ite ka kuu ke, moolu nene meŋ ke, woto ite niŋ moolu maŋ kiliŋ. Keebaa doo le ka ɲiŋ fo. Niŋ i ko kari mu tooloo ti, kari mu tooloo ti, niŋ i naata kuu fo maarii kuwo to, a ka a fo woto ali ka a tooɲee le silaŋ. A ko moolu ka a tooɲee le ko. Bari wo le mu tooloo niŋ moolu la difference, moolu buka meŋ ke, tooloo ka wo le ke. Haa, wo dammaa le mu difference ti de. Moo keseriŋolu buka meŋ ke, tooloo ka wo le ke. Saayiŋ niŋ ite ko moolu buka meŋ ke, Adama Barrow ka wo le ke, walla peresidaŋo buka meŋ ke, Adama Barrow ka wo le ke, ali te ali la kuwo koroosi la baŋ? Muŋ ne na moolu buka a ke, muŋ ne na ate be a ke la? Mennu buka a ke, wolu le mu moo ti. Wo le mu sabanjaŋo ti. Yoo, naaninjaŋo, i ko Adama Barrow hakiloo warata baake. Moo te soosoo la, bayiri n laata ɲaŋ ne ko a hakiloo warata ite wo ti le. Niŋ moo hakiloo warata ite ti, ite fanaŋ koomaa kuliyaa le. Wala ne be a la hakiloo waroo fo la. I la soto feŋo dooyaata ɲaa wo ɲaa, walla i la soto feŋo warata ɲaa wo ɲaa, bari niŋ i ye moo je meŋ taa warata i taa ti, ite fanaŋ ka i buloo dii wo la le, wala niŋ i ye i buloo dii Adama Barrow la. Kaatu ite wo, ite maŋ hakiloo faŋo le soto. Haa, ŋa naa muru naŋ. Yoo, assalamu alaikum. Junkuntuure UDP Forum. N naata ka ali bee kontoŋ, ali too diimaa niŋ ali kontoŋ diimaa la, ka a fo ali ye ali niŋ baara ali la bankoo kanoo kaŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa Junkuntuure in Manchester, UK. Yoo, kabiriŋ group la kaccaalaalu foloo moyilaalu, n na kontondiroo moo bee. Yoo, Professor Alhaji Touré, ŋa i kontoŋ Sweden, ŋa ate la tara bundaa to. Ka naa bula Sister Mai Kamara, ŋa i kontoŋ London. Ɲanco Lamine Mane, ŋa i kontoŋ Germany. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ jee, n faŋo la dinkewo fele Modou Saɲaŋ, ŋa i kontoŋ. Ka naa bula n barindiŋo la, Madame Fofana, ŋa i kontoŋ jee baake. Yoo, n dimmaa doo fanaŋ fele, Alhaji Daaru Saɲaŋ, ŋa i kontoŋ Norway. N na jatabaa fele Malaŋ Jaata, ŋa i kontoŋ jee baake. Yoo, ŋa wo le tara jaŋ, bari buruŋ kontondiroo be group moo bee, kabiriŋ kaccaalaalu foloo moyilaalu, n na kontondiroo be ali bee. Ŋa naa muru naŋ wo. Woto UDP diŋolu, m be a fo la ali ye ko, embrace yourself, you know, to a very dirty politics. Embrace yourselves. Sidi Njie would go on attacking you. Sidi Njie has a mission. A la wo mission o, a ye wo accomplish le. Sidi Njie knows who he is attacking. Anduŋ ali ɲanta a loŋ na le, Sidi Njie la politikoo mu meŋ ti. Even a la politikoo niŋ a maŋ a fo, bari Sidi Njie, I mean, what he is doing is dividing water. Sidi Njie be jiyo le talaa kaŋ. A la politikoo, his politic is dividing water, Sidi Njie. Your politic is dividing water. If only you know what that means. I be jiyo le talaa kaŋ. I la politikoo mu wo le ti. Ali maŋ kayiroo ŋaniya ɲiŋ banku ye, ali maŋ kayiroo ŋaniya ɲiŋ banku diŋolu ye, ali ye kayiroo ŋaniya ali faŋolu dammaa le ye. Because i la rhetoric, i ye meŋ fo Point newspaper, it's about division. It's about hate. It's not about politics. It's not about unifying our people. Atolu kuluuta wo le kono APRC, Sidi Njie. Ali maŋ feŋ loŋ, APRC politikoo wo le be ali bulu. Ka moolu divide, ka moolu threaten, ka moolu silandi. A te work la jaŋ. Anduŋ m be ɲiŋ dispensation o meŋ kono, ɲiŋ mansakundaa maŋ a dii n na, NPP maŋ a dii n na, m be ɲiŋ freedom o meŋ kono. Ɲiŋ mansakundaa meŋ i ka a fo, i be ɲiŋ mansakundaa meŋ saafi kaŋ teŋ, Sidi Njie, ɲiŋ mansakundaa maŋ ɲiŋ democratic dispensation o dii n na. Gambia diŋolu faŋolu le ye ɲiŋ dii i la. I faŋolu le ye ɲiŋ dispensationoo ɲiŋ dii i faŋolu la. So you cannot come here, try to mislead people that, I mean, the democracy we have is thanks to this government. That's a blatant lie, Sidi Njie. It's not true. It cannot be true. And finally, what you said, Sidi Njie, you are not going to win these local government elections. Whatever you are trying would fail. Although we know the election playing field is not equal, that we are aware of. But we would do everything in our power, UDP and UDP militants, to see that this election is carried out in a very fair and free manner. We would do everything. Unlike you people, instead of you, Sidi Njie, calling for a free and fair elections, you just went out claiming victory ahead of an election. What is that? The same thing, Adama Barrow ye wo le ke jaŋ presidential electionoo to. NPP would, you know, he would rather die than NPP lose elections. Ibrahima Silla said the same thing. Ko meŋ be itolu bulu, itolu maŋ tara silandiŋ. And now you, Sidi Njie, came out ka a fo ko UDP mayorsolu niŋ chairpersonolu, they would lose the election. Where do you base that? Where did you base that? You base it on fraudulent ambition. I ye a base wo le kaŋ. Kuruŋyaa, i ye a base wo le kaŋ. Wo kuruŋyaa UDP ko wo le te ke la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Sidi Njie. Ɲiŋ ne mu nte la jaabiroo ti Sidi Njie ye, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, bari m be a fo la ali ye ko, ali ŋa n tewo siti, ali ŋa n paree. Ali ŋa n tewo siti, ali ŋa n paree. Niŋ Sidi Njie maŋ malu, a maŋ silaŋ, a ko ate be jutuŋ na, a ye a samba la n na party leader le kaŋ. Wo mu UDP diŋo bee la waajiboo le ti. Let us come as a rain on Sidi Njie. Ali ŋa jii Sidi Njie kaŋ ko sanjiyo. Sidi Njie is too little. It's too little. I ye a bula meŋ na, it's too little. Niŋ i ye a bula ko ate le be Honorable Ousainou Darboe attack la, he is too little for that. Sidi Njie, you are too little for that. Ali abaraka. N na ali baadimma Alhaji Touré. Baadiŋolu, niŋ Sidi Njie ye safeeroo ke ko electionoo le ka naa, anduŋ UDP le ɲanta tensionoo de-escalate la. I mean, jumaalu le be tensionoo escalate kaŋ in the Gambia? Jumaalu le be fitinoo kurukuru kaŋ in the Gambia ɲiŋ electionoo waatoo? Sidi Njie ka meŋ fo is a misinformationoo le mu. Sidi Njie ka meŋ fo, a be moolu le mislead kaŋ. It's not true. UDP is not escalating any violence ahead of this local government election. If there is anyone escalating violence ahead of this local government election, it's Adama Barrow and his government and the NPP. UDP is the most law-abiding political party in the Gambia, and UDP militants are the most restrained militants, political militants in the country. Honorable Ousainou Darboe, our political party leader, is the most law-abiding person in that country. So Sidi Njie ka meŋ fo, it has no basis whatsoever. Sidi Njie ye meŋ fo is a provocation. Sidi Njie maŋ tara propaganda la. Sidi Njie is trying to, I mean, provocate UDP militants. Sidi Njie is just trying to bring, I mean, anarchy and chaos. He is the one, Sidi Njie. You listen to his statement. Sidi Njie is the one trying to, I mean, bring chaos and anarchy in the country. His statement is baseless. His statement is, I mean, belligerent. And his statement is, I mean, is anti-UDP. Completely. M be a fo la duniyaa bee ye, m be a fo la ECOWAS ye, because a ye ECOWAS mention a la diyaamoo to le. Honorable Ousainou Darboe is the most peaceful person in that country. Honorable Ousainou Darboe is the most law-abiding person in that country. And UDP is the most law-abiding in that country. Baadiŋ UDP-nkoolu, Sidi Njie a dunta politikoo kono le. Sidi Njie dunta politikoo kono le kendeke. Anduŋ Sidi Njie la duŋo politikoo kono, a naata ali la party leader, or n na party leader, a naata wo le nooma. Are we going to sit idle? Sidi Njie ka a be Honorable Ousainou Darboe ridicule la. It would not happen here. Sidi Njie, niŋ i ye a je ite be diyaamu la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, you should thank Honorable Ousainou Darboe. You should not thank Adama Barrow. Anduŋ Sidi Njie ye meŋ fo faniyaa le mu. M be ɲiŋ democratic dispensation o meŋ kono, Gambia diŋolu le ye a dii i faŋolu la. Ite Sidi Njie, ite be mintoo le, atolu le ye moolu bali, ite dammaa dammaa bii m be tara la dictatorship le kono, Sidi Njie. Hell with you, Sidi Njie. Left alone with you, Sidi Njie, we would be in a dictatorship today. Sidi Njie, who are you to come and teach us about democracy? Who are you to come and teach us about peace? Who are you to try to lecture UDP militants? You have committed treason in this country, Sidi Njie. It is because of Gambia is Gambia. That is why you have the audacity to address Gambian people. You should be somewhere else. Sidi Njie, ali te moolu threaten la. Ali te moolu threaten la. We can read in between the lines, Sidi Njie. Ali be meŋ try kaŋ, ali a try, but it would not work. Ali te moo arrest la jaŋ, ali te moo detain la jaŋ, and ali te kuu ke la moo la jaŋ. Meŋ diyaata n ɲe m be a fo la n na bankoo kaŋ ne, because n niŋ ali bee kaaɲanta wo bankoo kaŋ ne. Honorable Ousainou Darboe ye meŋ fo, a be a fo la le, a ye a fo ti ka fo. Because ali be meŋ na, a niŋ luwaa maŋ taa. Ali be meŋ na, a niŋ siloo maŋ taa. UDP diŋolu, ŋa ɲiŋ fo ali ye ne. Biriŋ i se a fo Honorable Ousainou Darboe diyaamuta Gunjur, ŋa ɲiŋ fo ali ye ne. Because muŋ ne ye a tinna i bee sondomoo be dunniŋ ɲoo to? Because Honorable Ousainou Darboe diyaamuta le with, I mean, authority. A diyaamuta le according to the rule of law. Wo le ye i bee panikindi. I be silandiŋ, i ye a muta ka a fo ko i be Honorable Ousainou Darboe threaten la le, waranto i be UDP diŋolu threaten la le. A te work la jaŋ, Sidi Njie. You are not that person. Sidi Njie, what you said in the Point newspaper is baseless. Completely baseless. It's a hate rhetoric, nothing more, period. You are consumed with hate. Hate for Honorable Ousainou Darboe and hate for UDP. Baadiŋolu, Sidi Njie ye meŋ safee, or Point ye meŋ safee, Point newspaper ye meŋ safee, i la headline o to aniŋ i la newspaper ɲiŋ to, ko Sidi Njie ye meŋ fo. Sidi Njie ye meŋ fo tooɲaa nte, a ye meŋ fo faniyaa le mu. Sidi Njie ye Honorable Ousainou Darboe attack, a ye UDP attack. A ye meŋ fo faniyaa le mu, moo maŋ lafi Gambia la meŋ tambita Honorable Ousainou Darboe la. Moo maŋ Gambia kanu meŋ tambita Honorable Ousainou Darboe la. Moo maŋ Gambia diŋolu kanu meŋ lafita Honorable Ousainou Darboe la. Niŋ a tara nuŋ ko Honorable Ousainou Darboe maŋ ke kayira moo ti, bii itolu be daameŋ i te tara la jee. Niŋ a tara nuŋ ko Honorable Ousainou Darboe niŋ UDP maŋ ke kayira moolu ti, itolu be daameŋ bii i te tara la jee. So Sidi Njie, m be a fo la i ye ko i ye meŋ fo n na party leader ma, faniyaa le mu, a maŋ ke tooɲaa ti. Naafikiyaa le mu, haasidiyaa le mu, konnanteeyaa le mu. Honorable Ousainou Darboe be meŋ nooma, wo le luwaa ye sabati bankoo kaŋ. Atolu maŋ tara luwaa sabatindi kaŋ bankoo kaŋ, Sidi Njie, i niŋ i la Adama Barrow. Ali maŋ tara luwaa sabatindi kaŋ bankoo kaŋ. Moo bee ye a je le. Honorable Ousainou Darboe maŋ tara korontoriŋ, a maŋ tara hameriŋ ka ke ɲiŋ bankoo ɲaatonkoo ti. Bari a keta a ti waati wo waati fanaŋ, a be ɲiŋ bankoo londi la siloo kaŋ ne. Bari a maŋ ke ka a fo ko a desperate la de, ko atolu desperate la ɲaameŋ. Honorable Ousainou Darboe is never desperate to be the president of the Republic of the Gambia. Honorable Ousainou Darboe lafita meŋ na, wo le mu tooɲaa ye sabati bankoo kaŋ, rule of law ye sabati bankoo kaŋ. Atolu neŋolu buka wolu fo, ali daa buka wolu fo. Sidi Njie, who are you? After all, who are you to address our party leader? Who are you to address UDP militants? Who are you? You should be thankful to the Gambian people, Seedy Njie. You should be happy to be born in the Gambia, Seedy Njie.